Swi nga fikangi ku laha hi tshamaka hi celebrate this milestone. Xa vumbirhi, ni lava ku khensa khomba ya hina ya namuntlha, Greeny. We want to thank you for everything that you did to us. Ha swi tiva ku ri a swi nga ri easy. We know ku ri it was very difficult, but we want to thank you for everything that you did to us. Hi ri vana na vatukulu na vatukulu xindhuma hinkwenu, hi ri ha khensa. Loko ni ku hi ri vana, ni lava ku mi hlamusela swin'wana, n'wina van'wani mi nga mi nga swi tivi. Buturuvini na Sismeki na Sistemi va ta mi dyondzisa ku ri leyi hina hi humaka kona leyi a hi dyondzisiwanga ku ku na khazi, a hi dyondzisiwanga ku ku na n'wana papantsongo kumbe ku na n'wana mhanikulu kumbe mhanitsongo. We refer to each other as brothers and sisters. A hi swi tivi leswaku luya i khazi, luya i n'wana hahani, luya n'wana mhani, n'wana mhanitsongo. Wa one big family, hi leswi hi nga kurisiwa hi swona. Se loko ni ku hi ri vana, ni lava ku mi komba ku ri a hi dyondzisiwanga ku ri ku na mukon'wana, ku na makoti. A hi se tshama hi vitana munhu hi vito ra makoti a kaya. We are just one big family. So hi lava ku khensa hi ri vana hinkwenu hi ku angarhela, Granny, ku va mi ve na hina, mi tlhe mi hi pfumelerile ku ri hi celebrate na n'wina this day. Thank you. A hi twananeni, a ku onhakangi nchumu aka ku va hi tsakile ne. A ku na nchumu xi nga soleka na loko vatukulu na switukulu swindhuwa swi karhi swi tsutsumatsutsuma, ku nga vi na loyi a twaka swi solekile. Hi celebrate munhu loyi a nga na ti-generations to hambanahambana, so therefore it was necessary ku ri hi ta na vana hinkwavo va ta celebrate na kokwana wa vona. Loko mo twa va tinyiko, loko va vula Granny va ri kokwana, vo swi sasekisa hi xilungu va Granny ne, mara in reality a hi kokwana. Hi swona, that's how we grow up. Se ni lava ku vuya ni khensa aka hinkwenu mina vana mi nga va na xivono, mi sapotana, mi seketelana. Loko ni ku vana, mi ni twisa ku ni angarhele hinkwenu, hi swona, a ni siyangi munhu ku za ku va siku leri ri va a success. Ni khensa vatukulu hinkwenu lava mi nga hi hlohlotela, mi endla ku namuntlha swi humelela. Ni khensa vatukulu xindhuwa na vatukulu va ri xitshuka na xiyowu. Mara ni lava ku tlhela ni hlamusela ku a hi dyondzeni dyondzo yin'we from today's occasion: unity. Loko hi lava ku ri masiku ya Granny ya ngeteleleka, let us be united. This occasion, lava va nga va na xivono a va vonangi xi ri xivono xa ku celebrate birthday ya Granny ntsena. Se na boxa, se ni boxa ntiyiso ke. Listen and listen carefully, mi veka ti-WhatsApp. Lava va nga va na this vision to celebrate va realize ku ingaku se muti wu kula ngopfu and we don't spend time together. So va feel ku ri let us be with Granny as the glue that hold all of us together. Let us come together and celebrate as a family. A hi ku tsakisa ka swona. Ni kombela mi tibela mavoko. And all of you in one voice say, we have made it. We have made it. We did it. We did it. We did it. We did it. And why can't you did it? Thank you. A ni na marito yo tala, ni vulavule swo tala, but a khensa hinkwenu lava va nga endla. La kaya ka hina hi na protocol. We have the head of the family, ku nga buti. Hi tlhe hi ya kwale hansi le ku nga tatana Masuluke Aubrey. In that chain mi yi fambise kahle ngopfu, mara ni vona swi fanerile, sesi Mhloti, to also thank you for the wonderful work that you have done aka mhani. She looks so beautiful, she's so clean, she's so healthy, she's lovely, she's well taken care of. I am very lovely. You are a star. To me, Tini, for allowing her to take your space. For allowing, no matter how difficult it is or it was, but to allow her to take your space, and Granny becomes the firstborn of Sesi Mhloti. I must emphasize, ku ri loko munhu a kurile ku va n'wana, a pfa hi hlevelana loko a nga vileli, mina ni ta yi sola. Loko yi pfurhile, mina ni ta ta kahle, vulavula kahle, ni va spiritual. I can be very spiritual. Ni va spiritual, a hi swona mani va ku hembi n'wana. Loko za u hembi, ni ku ha ni koti. Se swi va kahle, swi va swinene. Se a khensa swinene for the role that you have played, all of you, hinkwenu. Ene lexi ni nga vulaka swona, tanihi vatswari hi mi rhandza hinkwenu, hi kombela mi rhandzana. Please love each other, take care of each other. Swi cele hina a hi swimamana na va mhana n'wina, a hi va pfumeleli ku mi dyondzisa swicele. Therefore you don't have any reason ya ku ya mi ya le handle leyi. Sweswi ku na ti-social media, ne mi ta google ti-social media, mi vona xin'wana xi ka xi grade yi teka 13, va ku you're not teka 13. No, you don't come and implement la in the family, ne? Each and every family na the principles ta yona, ne? You should not forget the values of this family, and one of the fundamental value is togetherness, ne? We love each other. So a ku aka hina a ku na n'wana papantsongo, a ku na n'wana hahani. The word kazi does not exist. We are brothers and sisters. So if hi lava ku Granny va tsaka, if we really want her to be happy, let us all love each other and let us not forget to go and get educated, ane? Education is very, very important. You will never be old to get educated. Atwanana, ne? Amen. Now, amahetelelweni, loko se ni la ku pfala, we know it was not difficult. Van'wani in the process, ngopfungopfu ka vatukulu, mi nga va mi kandziya ni swikun'wana, but we believe all of you. Okay. Phela man'wana u to vona hi swivongo ku ma ka uma u nge se vona swiendlo. What I'm trying to say ku ri in the process ya ku endla preparation ane ni swi twile mahungu ndlela van'wani kwala a mi kandziyana ngopfungopfu ka vatukulu, swin'wana swi pfurhetela swi haleni, swin'wana swi haleni, but a ku lan'wiwi lana ne ku kombisana ndlela, un'wana na un'wana a endlela ku swilo swi famba kahle. So please, those of you who are old enough, you have a responsibility to teach the young ones respect and the fundamental values of the family. And so, lastly, va ni rhumile vamakwerhu va ri e-e xihahampfhuka lexi fambisaka mukhegulu ni vatukulu mo la ku va yisa kwihi va nga famba voxe. Va ri no, vi nge fambi voxe. Se va ri sesi Tloti i ta teka na vasesi wa wena mi famba swin'we. Inkomo khensile.